Halo guys, yeay buka paket lagi nih. Tapi sebelum lanjut jangan lupa like dan subscribe dulu ya. Oke, mari kita mulai. Jadi untuk buka paket kali ini itu sama aja kayak buka paket sebelumnya. Itu unboxing stiker dan pulpen juga kayak kemarin. Tapi ada yang beda nih, yaitu aku juga pesan Quidbook kalau nggak salah namanya ya. Aku juga nggak tahu ucapinnya bener atau enggak. Nah jadi ini dibagi jadi 2 plastik. Kita buka dulu yang plastik pertama. Nah ini nih Quidbooknya kayak gini. Dan ini pas aku buka ternyata itu kita harus rakit sendiri. Ya akhirnya udah dari sana. Yaudah nih, nanti ya kita bakalan rakit dan tunjukin hasilnya. Tapi kayaknya hasilnya aja deh. Nah kalau ini stiker Momo. Sekarang Momo udah banyak variasinya. Wah agak berantakan nih, gak apa-apa deh. Kita beresin dulu bekas tadi unboxing. Ini aku mau tunjukin beberapa contoh stiker yang ada di box Momo. Lucu kan? Nah, ini kita coba buka plastik yang kedua. Kalau yang plastik kedua ini ada stiker Momojan dan 12 piece pensil pulpen. Ini tuh satu plastik itu isi 6, jadi aku beli 2 jadi 12 deh. Aku paling suka deh kalau yang tentang unboxing begini, seru. Nah ini kayaknya yang ini salah deh dikirimnya. Soalnya aku pesennya yang Dino, tapi gak apa-apa deh. Tetap lumayan lucu kok. Nah ini kita coba buka stiker Momojannya. Nih aku coba kasih contoh stikernya juga ya. Kalau yang Momojan itu lebih ke pastel sih, warnanya lebih soft. Oke, ini kita rapiin lagi dan aku mau coba rapiin dan susun deh. Tunggu, ini kita tutup dulu Momojannya. Yang Momo juga kita tutup. Nah, sekarang aku mau coba jajarin. Ini dia. Nah, ini aku mau nunjukin hasil Quidbooknya ya. 1, 2, 3. Nah ini dia. Ini nih My Melody dan Kurami. Nah ini tuh ceritanya halaman pertama itu buat tempat tidurnya. Kalau yang halaman kedua itu buat kamar mandinya. Nih aduh maaf ya, kalau videonya itu goyang-goyang dan hasilnya itu kurang rapi. Aku nempel baju ke apa nih namanya, aku lupa deh. My Melody-nya juga kurang rapi karena yang tangan satunya lagi tuh aku megang kamera, jadi kurang perfect. Nah ini dia halaman ketiga, itu ceritanya lemari yang besar. Ngomong-ngomong ini tuh ada 2 harga. Ada yang harga 23.000 dan harga 8.000. Aku beli yang 8.000 nih. Wah yang 8.000 aja udah banyak banget ya, apalagi kalau yang 23.000. Masaknya juga bakalan lebih lama. Nah ini yang halaman terakhir itu bisa kalian jadiin tempat bermain, tempat belajar atau sekolah. Tuh ini dapat buku, dapat pensil dan penggaris. Lucu kan? Oke, segitu aja deh video kali ini. Bye!